abantu ba Nyasaye abanene n'abakena bakwanira imbuya muri mwensi omonene n'omuya n'amatukonsi Nyasaye n'omuya naende tumubake butambe pastor n'abalisi b'ekanisa eye n'abantu baminto mwensi murakire gaiga Nyasaye n'omuya otoire ribaga eritwanyorire iga kobaga agosasima omonene eso gokorera obwene pastor yonare nkuriya ase ndanyari gosaba quietly wakira Nyasaye mbuya mono gekwero mayite iga abono muna twacha tuka so amangana ye public sometimes igogosinyo konyora aso gosabera naye bwenjo igotera matera ye kanisa osabe Nyasaye ogende nka kuigwete ngebirengerero byao byateremire kiara gochiko genda ande kwanyora nande bado paka no ena abantu bogosera umbaro odole arane kanisa togocha gosera tosera abandi uchakera mambi uchimusyo donc aboli mu muroyo Wilkins ekiano tosabe kanisa ko mali Nairobi South ngainda nyole kanisa awe kurwe town tagende kwa adinye bisega tosabe atenga togende nyamaji I hope tingango cha kwaya linga little quieter than it is and more private, but now I have lost it all. But anyway, bantu baminto mbuya mono Nyasaye no muyo toire bagatwara nirega sasa wakira mbuya mono so twali baga na ndento salia murobirwe kanisa no nagotebiri na changa so korro bwene tigatosike kanisa na tosike Nyasaye tato ito totonge tenera manne ko bwakende gyonsi na ende bune Biblia gototebi tosabe Nyasaye we worship him in truth and in spirit katu akire so manene Nyasaye bosibwa ye tuekanya tobe kachikoro chetu ne birengere gito eso manene Nyasaye lakini asenge njumba tali bageri buna mwanga na atakanga akembu ya mono asa abantu baminto banyamache n'abantu baminto mwensi morega onyembo basi engimatingo cha konyora ibagara kwanekero monto basiga lakini inko bakera mbuya mono asama sabaino na asenge njo ya support ye ino nebinto byonsi mwatenene na into naenda asenge njo saba kwaino ya saa tolendire totenene tolibunaiga twatwalira mangana mange uchimaega gabo lakini Nyasaye otolendire bana baminto baleba abonsi abarai batoruga baemusia abonsi babo Steve Arika Jacob Bagaka Moracha Mutume abonsi barega twabere amotoko genda kwagachi toko bwaterana noena abamura abandi bakuriyo bugambiga Wilkins Siringi n'abandi n'abantu twabere tokore mirimo nabarako engaki ya itire otogere Nyasaye mbuya mono asenge njo ya ino na asenge njo ya support ya ino no basaba kwendo directions ganko basaba kamuranje onye tokuriyo bugambi no tokuriyo binte bitangana kabisa tosabe Nyasaye toraye na indo wanja kwa Nyasaye gokoreke namba ibere biyamono gabana na watebire ende toroji wate waiga ege sabantu bale na ende uji wakora bya wa kero maitege ndote ose ona tali boigo ona yenyo nonga ine Nyasaye ono wacha watebire kanisa ga ngabona aye dingo chikobekera ini yokobeke kura nayo uchikombekera ini bosio ora abantu bakisi county ba support sabali etoko genda mbo bakora ose na igubo betali bateba aya ono wana wakwanire kanisa ono kwabe kirisi yenkom akini yenwe no maana unagaba na teba abara ibaito njengo basaba bana baminto Nyasaye gato teli bagari keli okorera abantu baitemero tutwaro bwanchen na ntoka endero kole mirimo amo bana baiga bonzi bambra baminto balega bonzi no mogabana we always work together kendo ngiyo totali goteba ni muno toko gena yeringana ri rest chinkwana chiko bachana na botogo kwana ke kwana banta ba motole na botogo lienje to kwana to sinyo kwana ntutwe kabanyene na botogo liya ba kabande balia banene batoitane ti miaka babo Kristo bobure babo province ongeri n'abandi batotebi ngaino n'aba muramure manyinga ino n'amangake togende gucia titogo sirabunege sako
elinde tobeka abantu baitwamo bunegesaku toteme kwa avoid kasi yenga ntubo tambe mangana ko chikekeka tokoliki sono bugambi tokoliki nandi twachaka kuma na ntutweka banyene twachaka ko chayana twachaka kongorana abandi baito batokana bunande bagotomwa ne Ethiopia ochakwata n'abantu baito ga igo no buna wate bagabana toligie njira tobeka abantu baitwamo yasaye gatagete tobeka abantu baitwamo nigesa uketo getenene amo no nyina abana bali ba minto bande balese kiombe kirikende na bali na ba minto titoko barama nende no lino maneno wo kiombe kiabo tito na boto we expect ngamba makodere memo neji se mitora tito basemi ngaki na babo kolegazi lakini utali ko rama abantu ba mino uzotali ko sambe nyumba yino uzobona tali boyiko nabo anyembe chande kalise ino no jinso kono chika karoro iko sambe nyumba yuto kulige choro ajirusi rongo laiko manye ko genda uchibosio wana warugo bafite ko sambe nyumba ngaito chaka genda tobe ya mutwensi unaba uzi elinde tosikane yabako ikibako egwa nakabana gwate banga mogabani no roigoire ragera kero muntu mogabani ragera mogokora koragera mogabani mwakere Fred Matiang'i chikura togenda uchi ozo ratali boy ya muntu ralio koraro mogabani borokanda kwaragera kwagenda ka azena moko genda mogabani kwese moko genda mogabani muragera bwango kore ndagera yonsiro mojeka ozo ratali boy aberigo nkole raya iga na endo mo nonga omente kurusika bunga baragere bayigo tebuya baje wakachikora nabo igo bona abantu baminto tobwaterane na tobe yamo no kubarierera esabali engo yanda tole no osaba no kwegena pasta na kubolia linacha ombugati na balisia njira yaro na jaga se sababu endi bina n'abantu aba atindi ko peji ko toda igoro koto vapir na liatu kutetekine keliga tabanga no bolimo njeno monto tayalende ko fixie ben konere nse kiaro bochi obo ense ko sakorwe kabire osemana tali mangana mayenge nje kabire kera yitu ko toko boka mambi to soma ejiachire uja bito tu atige bya free primary education free secondary abana bakwa kuchiropia bona abana bayibuli abande bana osumbukaga aya na mangana na dirnaro kero to ikirabo yasa na to ikyo na to echinguru to dirna mangana yo ego pass tambu ya mono elio mwali kabisa abantu baminto babo basi etwanje ine na nje mbaje ta sekene abara ibaino iga babo basi nabantu tu abe na barubi miyake menge nende nimbate byo wene mwakori kiriso bure yanga buna tata mwishimu amanoti na watu abana baro to kolega zitabwa zime chandene umojumbo ino mwishimu obiri innocent umusani one na ido muntu musongo mongwana okwana mana abantu baino nabarayi baino bonzi tosikaini muswati uli ino ko kujane tongera bonere pila ya no kongwa tsema ye kambe ndokora aba muraba ino balega iga Dr. Ziringi no yugirikins na abantu amotole ya mulyoka na batebiri aba MC abaino muno yo muraja buna bonto kore memamo nje tindi ko chikweso imangana nga kuna magari ko chora barayi naga bana teba inu chora barayi kero mwa jolro mo uri mwa jolre abana abona bonzi bina ba minto kakini nyari ko discriminate ntebengo enero myo sinero enero mobe awonzi bi na abana ba minto no munyaro ko ino uri mo tindi ko glory oruoba na jo tikawa no mo bazi omwana akiaro mutindi no mo kusikani no mo bazi ukari wono ndera no autora mo wonsi na utokwa na buya to sikaine to anjaine to genda buna to genda iga tika to be amo na bana bamo anyina mangana yobugambi abantu aba bazi abana abantu abangaini bana chekine kero bana chire kino liba devire bantelinga fredi abana kore kazi noyo nande bali bande batigire onye twanyote kero kerie kenene ile singo chokoranze kero ke bwate simba galia ega znewo to ko se ya twins. We will have everything we want. One day, we get to take what is in bag. To Savanya Saya, to Koya, to Red was you finally, Pastor, a canisa. Can you give our currency, Kira King in Jomono, who are very Roman assignment? In Tunta, 9 days of Corro, my name is so queer, one so way,
tingo takana tangaze bintu bye kanisa nyasaye gata twarwe kanisa twarwe sadaka yaye okiru no kwa boli gotakale tikintu kike utamanyeti njeke ntunako sabagi ukora nge openly ne bank account ye kanisa jitigange nengore gaziane kwa atlina abantu amatunda ane narorekane kingo tebelia abantu botambenga Maini ga meto kuri Kenya njitinya nyabo yake gekuba. Tero muntu gwe gazi. Ayenge gazi. Mambyo boke orre munanya orosete binto. Ina bantu bakujwe bamatemo maitro na basangere zibonzo gakorana. Ande bairanire. Ninje baganye tenzo na ande bagendi. So inye account de gazi rinde to bwaterane bagande uchibosyo. Abantu baminto na wasabire ngokorera nga tusaberane nasaba mona intwe na inwe murandi